W naszym przebywaniu tutaj, a konkretnie chodzi o przejście, musimy prędzej czy później zmierzyć się z tematem symboli i przejściem poza symbole. Symbole to jest to, co widzimy bez żadnej pomocy. Mówię konkretnie o wszystkich rzeczach, które widzisz. Są to symbole. Rzeczy są symbolami, tak samo jak słowa są symbolami. Słowa są podwójnie usunięte z rzeczywistości. A symbole, zwane również rzeczami, biorą się z naszego umysłu nieświadomego. Sami je sobie wyświetlamy, ale o tym może zaraz. Jest taka piosenka Myslowic, Długość dźwięku samotności, a leci między innymi tak, i tutaj ważne są te słowa, symbole. I nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie mój świat. Przede mną droga, którą znam, którą ja wybrałem sam. Ok, i tutaj ukazuje się nam pewna prawda. Tekst jest niesamowity, zresztą jak zrozumiesz symbolikę słów i innych przedmiotów, zaczniesz zauważać tą symbolikę w każdej rzeczy, ale nie chodzi o to, żeby się zatrzymywać na znaczeniu symboli, ale na pozornym znaczeniu symboli, ale żeby przejść poza te symbole, żeby zrozumieć, co one sobą przedstawiają. Skąd się wywodzą tak naprawdę. Ok. Wróćmy do tych słów. Jeżeli ja wybrałem tą drogę, którą kroczę po tym świecie, z czego nie do końca każdy sobie zdaje sprawę, bo po prostu nie chce zrozumieć swojej odpowiedzialności za tą drogę. I to jest ok. Jeżeli natomiast chcesz zrobić krok w dobrą stronę, i znowu muszę używać symboli, żeby zrobić krok w dobrą stronę, możesz, nic nie musisz, naprawdę nic nie musisz, wszystko jest przed tobą, że tak powiem, ukryte właśnie w tych symbolach. Kiedy chcesz zobaczyć, co jest ukryte za symbolami, powinieneś zrobić krok w dobrą stronę. Tak czy siak kiedyś go zrobisz. Możesz w tej chwili połączyć się w przesłaniu, które poprzez te zdania chcę tobie przekazać. Przede mną droga, którą znam, którą ja wybrałem sam. Nie ma nic złego w twojej woli, że przez chwilę chciałeś iść samotnie przez świat tobie nieznany. Nic złego nie ma. Ponieważ masz tak potężną moc, że mogłeś na chwilę wyjść z domu Ojca. To się stało. Jednak w pewnym momencie tej samotności zwrócisz się do siebie z pytaniem, czy jest jakaś inna możliwość, żeby tą drogę skończyć,
pokojowo i żeby wrócić do domu. Oczywiście, że tak. Tylko, żeby to zrobić pokojowo, żeby już nie cierpieć więcej, musisz, bo bez pomocy ręczę ci, że sobie nie poradzisz. Musisz wziąć za rękę tego, który już tą drogę przeszedł. Nauczyciel, czy też symbol nauczyciela jest tutaj obojętny, ponieważ ważnym znowu jest to, co on sobą przedstawia, czyli to, co się za nim kryje. Przechodząc przez etapy przebudzenia, łączysz się z tym symbolem, który możesz mieć, nie wiem, jako symboliczny krzyżyk. Ja tego krzyżyka nie noszę jako symboliczny. To nie musi być oczywiście krzyżyk, bo nie mówimy tylko i wyłącznie o ograniczeniach wiary chrześcijańskiej, ale o przekroczeniu każdych ograniczeń, każdej wiary. Czy to jest buddyzm, czy to jest mahometanizm, czy jakiekolwiek inna. Nazewnictwo znowu tutaj nie jest absolutnie ważne. Żeby przebić się przez meandry umysłu nieświadomego, łatwiej ci będzie i szybciej ci będzie przejść z pomocą. Jeszcze raz powtarzam, kogoś, kto już to uczynił. I teraz, dopóki będziesz się upierać w pozostawaniu na tym świecie, będziesz prosić o pomoc ludzi. Czyli autorytety, nauczyciele i tak dalej. W pewnym momencie musisz zdać sobie sprawę, że twoje wyjście jest nieograniczone, czyli nie możesz się ograniczać w rzeczach z tego świata. Ponieważ ten świat jest swego rodzaju ograniczeniem. Dlatego wyjście w sferę mentalną, w metafizykę, chociaż tutaj jakakolwiek strona nauczania twojego musi być dobrze zrozumiana, bo skoro wychodzisz z dualizmu, czyli z odcieni szarości, które znajdują się między bielą a czernią, musisz zdać sobie sprawę, że to są wszystko ograniczenia. Jakiekolwiek kolory byś tu nie widziała, to są tylko ograniczenia, a wzrok twój jest również jednym z przejawów ograniczeń. Mimo że obrazy, które patrzysz, faktycznie czasami interpretujemy jako piękne. Nie bój się prosić o pomoc. I tak jak wcześniej powiedziałem, wolna wola nie ma ograniczeń. Ty nie masz ograniczeń. Żadnych. Zadaj pytanie, czekaj na odpowiedź i bądź spokojna, bądź spokojny. Teraz dasz sobie sprawę, że odpowiedź, która przychodzi, jeżeli jeszcze nie jest tym, czego oczekujesz, mówimy cały czas w sferze mentalnej,
czego oczekujesz, to musisz pójść jeszcze głębiej. Poproś o pomoc swojego mentalnego przewodnika. Jeżeli masz wątpliwości co do przewodnika, zmień go. Nic ci się nie stanie. Nie miej do siebie pretensji, że się uczysz. Przechodzisz przez kolejne etapy tego obierania cebuli, odsłaniania tych kotar nierzeczywistości, bo to, co zostanie, to będzie rzeczywiste. Tak naprawdę tego szukasz. I tak naprawdę niepotrzebne już jest tutaj słowo naprawdę.